Комиысь 47 сюрс челядь таво шойччисны гожся лагерын. Ёнмӧдчан компания йылысь сёрнитісны Каналан Сӧветлӧн социальнӧй политика комитетлӧн чукӧртчылӧм дырйи. Сідз, медводдзаысь челядь ветлісны Дагестанӧ. Та серти локтан воын регионъяс кутасны ёртасьны водзӧ. Таво путёвкаяс босьтны лоис кокньыджык. Та могысь уджалӧ дети11.рф портал. Нӧшта бать-мамлы позьӧ бергӧдны путёвка ньӧбӧмысь сьӧмсӧ. В нашем субъекте, в одном из немногих, есть такая мера поддержки при организации летнего отдыха. Это родителям компенсация за самостоятельно приобретённую путёвку. Миян республикаын эм личӧд, мый йитчӧма челядьӧс шойччӧдӧмкӧд. Сы серти мам-батьлы бергӧдӧны путёвкаысь сьӧм. Таво 450 мортлы нин сетӧма компенсация. Нӧшта аддзысьлӧм дырйи видлалісны велӧдчанінъясын приёмнӧй кампаниялысь кывкӧртӧдъяс. Бюджетнӧй местаясӧ пырис велӧдчыны 5000 гӧгӧр морт. Появились новые направления. Лоисны выль нырвизьяс, кытчӧ пырисны велӧдчыны томъяс. Тайӧ беспилотнӧй системаясӧн веськӧдлӧм, а нӧшта IT-специальность. Тайӧ туйвизьясыс ёна сӧвмӧны бӧръя кадӧ. Выль сикас специальность позяс босьтны и Печораса торгово-экономическӧй колледжын. Печораса речнӧй училище бырӧдӧм понда тані позяс велӧдчыны судоводитель-механик да катеръяслысь электрооборудование дзоньталысьӧ.